Servus, mir sin wieder mit Saints Row the Third am Start. Das letschte Mal hammer unser Zombie-Asiate-Boss erstellt. Jo, un sin direkt mol gefangen genomme worre. Was eigentlich jetzt net so geil is. Awwer jo. Gucke mer mol. Oh Mann. Gut, das kenne mer direkt überspringe. Das hammer ja das letschte Mol schon alles gesiehn. We can't leave Johnny. Jawohl, so. Das hat mer. Attention passengers, this is your new captain speaking. Our updated flight plan has us landing in Stillwater. So. Oh, du lebst noch. I'd like to remind all passengers to remain seated and enjoy the flight. Ja. Sag, wie's is. Ooh, I can see some of our passengers are getting restless. Here's some relaxing music for your enjoyment. Ja, das Kampfsystem, ey, is auch geil. Was, du schießt eener? Nee, so geht das gar net. My apologies. Your captain is having troubles finding the clutch. Boah, super. Jetzt sin mer sogar mit der Waffe am Start. Yo, I'm opening the cargo bay doors. Find some chutes and jump out the back. It should be clear. All right, motherfuckers. Ah, das geht doch alles mit Nahkampf. You're gonna need more help than that, Frenchie. Boah, kann ich den sogar gefangen nemme, is auch geil. Same thing. I am going to cut that disrespectful tongue from your mouth. Oh, yeah? You and how many of your... Oh, that many. Was? Von wo dann? Von wo kommt denn der? Übel. Samo, bleib mol allein. Kann ich dich doch jetzt eigentlich grad sage, ne, ich will dich wieder die ganze Zeit mit rumschleppe. Sag mol, der is so fett, der verdeckt die ganze Zeit über mei Schussbahn. Das geht jo gar net. Gesundheit regeneriert sich schon automatisch, das is auch schön. Wie mer's awwer vum Zombie erwartet. Sag mol. Johnny, we're about to jump. Right on. I'll see you in Still. Johnny? Halt awwer auch gar nix aus. Saugeil. Geil, die Luft-Action. Was? Fallschirmspringe. WASD. Boah. Saugeil hier. Lad no. Ich will awwer noch owwe gucke. I'm not gonna lie. For a minute, I didn't think you'd make it in time. What is what? Er is so ein Charmeur. Do you have a plan? Jo, Alter. Das is halt e bissje hinderlich. Boah. Un des mit 100 Johr. Hallo. Schön, dass die sich auch immer so uffreien. Oh, Junge. Komm schon. Hab e bissje Respekt vorm Alter, ey. Der Typ hier zieht das mit 100 Johr durch. Man versteht ihn zwar leider nimmi so deutlich, aber steckt voller Tatdrang. Voilà, wo ich mich eigentlich, wie tief die do falle. You're a fucking asshole. Gentlemen, negotiations were less than successful. Viola and Kiki will spread the word. Steelport belongs to the Syndicate, and the Saints are not welcome. Mr. Kilbane, gather your luchadores and bring me their leader's head. Mr. Miller, hack into the Saints' accounts and leave them nothing. Ja, so macht ma das. Boah. Nee, do hab ich eigentlich mehr Respekt verdient. Jawohl. Kann ma immer gebrauche, paar Helfer. Jo, klaue ma uns mol Auto. Spreche ma mol mit Leut. Hey. Oh, nee. Sorry. Sorry. Gonna pay for this. Steelport. It's kinda like Bangkok's abusive father. Oh, geil. Spring break. You don't wanna know. So. Geiles Smartphone. Also. Akku is noch genügend do. WLAN hammer aach von irgendwo. Das is gut. Es hat sogar integriert die Respekt-App. Jawohl. Gucke ma die Kart an. Naja. Do müsse ma wohl gleich hin. Zurück. Uffdreh. Kann ma nix anklicke, alles klar. Verbesserunge. Oh. Ah, mit Respekt kann ma sich so Zeug kaafe. Das is jo. Also Respekt und Geld, alles klar. Das merk ich mal. Was gibt's denn noch? Jo. Nitro. Ja. Alla, Musik. Oh, super. Mixtape. Oh, Blood. Ordentlich Blut. Was gibt's denn dort? Warum is denn der jetzt gesperrt? von meinem Mixtape auf. Boah. Super. Boah. Was die do alles druff han? Okay, muss ich mal nur ganz kurz. Ah, Deftones, auf jeden Fall. Ey, ich mach mir von mir aus e Playlist nur mit Deftones. Das is mir absolut recht. Mozart, natürlich. Mozart, hau mir rin. Jawohl, hau mer rin. Gut, Blut hammer jetzt schon durchgeguckt. Mastodon. Auf jeden Fall Mastodon drin. Jawohl, kenne mer. Jetzt noch de Mix. Bush kann eh kenner leide. Auch wenn's net der Bush is. Jawohl, das sieht doch gut aus. Kamera. Ah ja, gut. Telefon. Jo, do hammer dere ihr Nummer. Ich will jetzt, dass mein Bankkonto leer is. Alles klar. Cheats? Nee, brauche mer net. Look, I was really high the last time I was here. Just drive. It'll come back to me. Ich weeß schon, wie ich fahren soll. Oh, Leertascht trifft. Why don't you just look up friendly fire on your phone? Ey, Leute wollen da insteige. It has GPS, right? Check your map. Oh, das war net so gut. Yeah, the guard armory. Be serious. Jo, alla. Getting shot comes to mind. Gut, klaue mer uns halt e anneres Auto. Also a shit. Hier so schön die Limousine, guck mal. Not cool. All right, all right. We'll pick a fight with the military. Was? Das is e Motorrad? Nee. Sofort raus. Ich will's Motorrad han. Der annere nemm ich aa mit. Keep up with one of my exes. So. Already offered it to Pierce and the boys. Wo is denn die anner? Hopp, komm her. I know. Wo is denn die? Ja, gut, das war kee so gute Idee. Was? Ich verloss doch net mei Begleiter. Ja, hopp. Ich sag jetzt nix. The celebrity of the Third Street Saints was put to a violent and destructive test in Stillwater. Patrons of a local bank were subjected to a mock holdup by this internationally popular gang. However, excitement was replaced with panic when shots rang out and blood began to decorate the lobby. Jo, er braucht schon die Lichter. During the ensuing firefight, Wow, that still exists? Er weeß, wovon er spricht. Landed the Saints, like so many celebrities before them, in jail. At least for a few hours. Oh, Motorrad. Komm her. Hopp, steig uff. Jawohl. Ja, die Motorräder sind ganz schön stark. So, gut. Komm her. Komm se doch her. Here's the cash I have on me. Au, fein. Munition, Granate kaafe, Waffe kaafe oder auf Waffe. Ich glaub, ich hab do noch nix irgendwie. Ja. Jo. Also, Muni. Ja. Alles klar. Jo. Not far, it's on the GPS. Ja, wo is mein Moped? Do. Hoppala. GPS. Moment. Wo wollt mer jetzt hin? Begib dich zum Arsenal der Nationalgarde. Wo hammer's denn? Ha. Nee, do fahre mer einfach. Ach, do unne werd's ja schon angezeigt, super. Jo, kurz gestriff. Boah, sogar drifte mit dem Motorrad kann er. All right, the guns should all be in that warehouse. Maybe you should have thought about that before attacking an armory. Nee. Don't worry, Pierce has that covered. Hopp, geh mer runner. Junge. Hör mol bitte uff. Wolltsch du mei Moped klaue? Alter. Alter. Wie viel Kopfschuss halt der noch aus? Shooting them probably doesn't help change their minds. Glaub ich schon. Voilà. Und jetzt kommt's. Boah! Komm her. So, noch jemand? Alles klar. All the saints die easily. Wolltest du flüchte? Samo. Viele sind da noch do. Alter, Leute. Ernsthaft jetzt. So, is das euer Ernst? Samo, wie viel halten ihr aus? Duck dich. Regenerier bissje Lebe. Dann gucke mer weiter. Oh, durch die Wand könne mer ach schieße. Hopp. Hopp! Es is doch gut jetzt. Gut, was han die für Waffen? Also. Was hammer do kriegt? Oh, fein. So, wie viel hammer dann noch zu töte? Ach, mir nemme äfach das Auto. Like some hellish children's book, the sky has fallen in Steelport. 10 people are dead after several cars came raining out of the sky. Eigentlich hätt ich gern lieber anderes Auto. Junge! Okay, that was impressive. Hopp, do würd ich gern ringehn. Linke Maustaste Geschütz abfeuern. Ah, das hört man doch gern. Is halt so bissje Stau, aber ja, alla. Problem gelöst. Ach Gott, wer hat denn do ingeparkt? Laufen halt. Springe kann er aach wie Weltmeister. Ah, gut. Das. Bet that's a hell of a way to end a gunfight. Yeah, right. Wait, you're serious, aren't you? Ach Gott, sind es viele. Hopp, klaue mer unser Auto. Ja, ja. Jawohl. So. Ich glaub, das is e bissje komfortabler, als irgendwie so dumm sich verstecke zu müsse. Alles klar, du noch. Okay, that was impressive. Ja, das tät ich doch aa so sehn. So, finde mer noch das Waffelager, dann werd's wohl speichern, dann könne mer hier uffhöre. Here's the weapons cache, and these look like UAV drone controls over here. Ja, was kann ich hier tausche? Okay, is this really the time? Was kann ich hier tausche? Mit was? E? G? Nee. Stellung halte. Ah ja, dann. Ja, ne? Zum Glück hat das kenner gesehn, wo ich do rin geloff bin. Oh shit. Ha, verfehlt. Guck mol, ey. Ich muss noch net mol hingucke. Ach so, die annere müsse mer aa noch kille. You think? Pierce, where are you? You know me. I love to make an entrance. If we're staying, maybe it's time to try those UAV drones. Gott, Drohne. Up and use the damn thing. Was rechts die Maustasch, Lenkraket. The boss won't leave without the bomb. You gotta be kidding me! Ah ja, okay. Oh, easy. Was? Die Bombe wurde zerstört. Easy. Easy. Erneut von Checkpoint beginnen. Ja, wenn es e Checkpoint war, dann könne mer ja den Deel am End. If we're staying, maybe it's time. Dann könne mer den Deel jo hier fertig mache. Ja. Speichere mer mol. Jawohl. Jo. Dann sag ich mol danke fürs Zugucke und bis zum nächschte Mol.